Malawi Today. Mwinatu mwambi umene ungagwire ntchito malo ngati awa nkutheka ndi uja amati otiuza adalipo koma ife kusamva, kapena mawu akulu akoma akagonera. Mwina miyambi imeneyi ikupanga fit bwinobwino malo ngati amenewa. Izitu zinayankhulidwa kalekalero ndi mayi uyu timati amayi Navicha adawalangiza anthu amenewa kuti pali tsiku lina lake limene muzayankhe ndipo musathawe. Gulu lawo nthawi yatha, komanso ndikupangeni warn kunena kuti musathawe mdziko muno, muli ndi zambiri zoti Ndithu adanena motsindika mayi Navicha kuti chonde osathawa mdziko muno, muli ndi milandu yambiri yoti mudzayankhe. Izitu amawauza anthu awa amene akumangidwa lerowa, koposaposa a Sam Kawale amene ali nduna ya zaulimi, anali nduna ya zaulimi mu nthawi imeneyi. Amawauza kuti zimene mukupangazi izi tsiku lina mudzayankha. Zikukhala ngati kuti mwina milandu imene akuwafuna kuti awadzenge achina Sam Kawale mwina ndi imeneyi akulongosola mayi Navicha pamenepayi. Tatiyeni timvetsere mwachidwi kuti mayi amenewa adayankhula zotani mu nthawi imeneyo kuwachenjeza achina Sam Kawale amene amangidwa padakali pano. Ona tulo kaya kutiona kutani kaya, ndimafuna ndiwauze aChakwera ndi gulu lawo nthawi yatha, komanso ndikupangeni warn kunena kuti musathawe mdziko muno, muli ndi zambiri zoti muyankhe. Musathawe azathu amene muli m'maboda immigration, musalole ma senior government officials, ma directors kapena andale amene azunza Amalawi, kuba ndalama za Amalawi, kuyamba kutuluka lero kapena kutulusa katundu wawo kapena kuthawa ngakhale tsiku lovota, ngakhale after kuvota. Musalole m'mabodamo kuti atuluke amene wawa. Tikufunani, muli ndi zambiri zoti mwayankha Amalawi. Ndinene zingapo pano. Number one, dziko muno muli njala yayikulu, ndipo njala yafikapo chifukwa choti chimanga chakwera mtengo. Koma chimanga chimenechi chikuchoka kuti? Sichikuchoka ku Mozambique kapena ku Tanzania. Chimanga chimenechi chalimidwa ndi andale amene ali mu Tonse Alliance kapena ali Malawi Congress Party. Ndipo ine nkhani imene inayankhulako ku Nyumba ya Malamulo kunena kuti kodi ma mega farms amene mwagawa ndalama zimene zapita ku ma mega farms, titulusireni list ya anthu amene mwawapatsa. A Minister of Agriculture ni mboni, analephera kuyankha. Nyumba yonse inachita phokoso kuchita defend boma, koma 99% ya ma mega farmers ndionena kuti ndi anthu amene ali Malawi Congress Party, akuluakulu, nduna. Anthu alima ma 50 hectares, ma 100 hectares, ndalama za boma. Fetereza amampeza munthu asanalime, fetereza amakafikira ku nyumba, ndalama za boma, ndalama za NEEF. Anthu alima, alima ndalama za boma, sanapise nthumba. Chimanga chimenecho lero ife kwathu tikugula 95,000 per bag. Chimanga chimenecho ndi cha mamega farmers aja, mamega farmers, osati anthu akumudzi ayi. Munthu wakumudzi, waku Kasungu, munthu waku Ntchisi, munthu waku Mchinji sanapeze mwayi wopeza not even a bag. Fetereza amene wapita kwa andale. Ine kaya tsiku lina adalota chani, adakankhiramo dzina langa ati kundichita register kuti ndikhale nawo mmodzi wochita benefit mu program. Nawuzana a a a a, ine zoti mawa ndizayankha mafunso nkhani zachonchi ayi, ndinakana. Ndili ndi information, ngati aku ndikunama anene, ndadzikana. Fetereza kumakamusira munthu 1500 bags pakomo kuti akalimire minda, ma mega farms amene anapeza kumachita kubalalika kana poyankhula nkufika kumati ma mega farmers kukubalalika, zitachulukako ndalama ndamukangokhuthulako. Lero mwalima bwanji osachitira chisoni amayi ndi ana amene akuvutika pakhomo panga? Lero mama wawo ndinali ndi ana amene abwera ndi machembere, ana amene ayamba kutupa, kutupikana. Kuchipatala kulibe phala la soya, kulibe multivitamin, kulibe ma food supplements, kulibe. Ana akutupikana, ndikunena pano akuluakulu akutupikana. Dzulo madzulo anali ku Malamulo Hospital, kunabwera kesi yonena kuti mzimayi akufufuma mimba. Ndafunsa doctor, chifukwa chani zimayi kufufuma mimba? Kuti anabwera last week, tinapeza kuti mthupi atha zakudya, ndiye tinawuza kuti akambe kudya za magulu, koma munthu alibe chokadya. Lero mimba yamba kufufuma. Ndaona ndi maso angawa dzulo ku Malamulo Hospital pa emergency, kesi imeneyo inabwera. Amayi ndi ana akuvutika, anthu okalamba akuvutika, anthu anthenda za mgonagona akuvutika, amene amayenera kudya mu chakudya cha magulu. Lero mwalima chimanga, ndalama zaboma mwazipakulira nokha, chimangacho mukukachikwezanso mtengo. Lero mukubwera ndi boza loti mufuna kutsitsa fetereza kuti asala 5 days, 5 days. Lero mutsitse fetereza, apeze anthu mmamidzi ayambe kugula, alese akwanire ndilitiro. Bodza lake la mtundu wanji? Ineyo ndikukusekani inu amene mutuluka mboma pompano. Mukutuluka ndi chitonzo, mukutuluka ndi chipongwe, mukutuluka ndi manyazi. Manyazi agwire nkhope zanu. Ndinu anthu omvetsa chisoni. Kuopa Mulungu mkati mwanu mulibe. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, koma chilango chili pasi pompano. Kunali anzanu amene anazunza anthu osalakwa. Chilango chimakhala pasi pompano. Kumwamba ukakhala moto wachiwiri, koma moto woyamba uli pasi pompano. Nde ife tikukupemphani kuti musathawe, tikukufunani. Musathawe, pasapezeke otuluka munomu. Tikukufunani one by one, muyankha ndalama zonse zimene mwabera Amalawi. Lero anthu akuvutika kusowa mankhwala kuchipatala. Mzimayi kubwera ndi kabukhu kake kakuchipatala kuti, "Amayi, nali kuchipatala, anding'amba, andipanga operation, koma ndifunika mankhwala kuti nzibayidwa, mankhwala kulibe." Ndiye kuti wagwirira pamimba pabala, eh? Akuti mankhwala kulibe. Akukafika kukhomo kwa mtsogoleri kuti mwina apatsidwe mankhwala, akagulidwe mankhwala ku pharmacy. Komanso ku pharmacy mankhwala wamayenera asamalidwe, ayende mwina mu cooler box. Ife sitikudziwa kuti mankhwala angatetezedwe bwanji. Tikamugulire mankhwala ku pharmacy, tikasiye kuchipatala kuti munthu akabayidwe. Koma ndalama zikugawidwa kumene kuku Malawi Congress Party, kugawa ndalama ngati mchenga, kugawa ndalama ngati maswiti, misonkhano, anthu kumakanyamula ku Mangochi kubwera nawo kunjamba, anthu kumakanyamula kudowa kubwera nawo kunjamba, ma transport kututa. Ndalama zingati zimenezonso? Amalolero akungoti tatola chikwama, ngakhala avutikira mafuta, koma ndalama munthu ukamunyamula munthu okasapota chipani kuchoka kudowa o kuchoka kudedza kubwera kusonkhano wa kunjamba, mukuganiza bwa? Ndalama zonse mukutaya munthu kuti mupeze munthu pa sonkhano, mupereka ma 5000, mupereka ma 50,000. Mafumu kuyesa kuagula, mukukakamira zinthu zoti siziteka. Olobodza muli name bwanji lero? Olo mutuze kuti fetereza angokhala waulere mdziko muno, palibe atakuvotereni. Amalawi ali ndi ululu, ali ndi mabala mitima mwawo, makamaka ife amayi. Ife ndetavulala kwambiri, ana ativuta kulera. Ndithu izi Mayi Navicha adayankhula ngati akulota kapena kuti akulosera, ngati adaonadi kuti DPP ikulowa mboma ndipo anthu amenewa akuwamanga, azawamanga ndithu. Mmenemo ndi mmene iwowa ankaonera masomphenya mu nthawi imeneyo. Koma ndithu lero masomphenya amene aja adapherezera. DPP ili mboma, ndipo anthu aja amene ankagawana mapwevupwevu, mukuyankhula kwa Akamulepo Kaluwa amatero mapwevupwevu, lero akuvina dansi ya unyolo, akuvina ku ndende, akuyenda ndi maunyolo komanso mabelo nthumba padakali pano chifukwa cha zimene adachita mu ulamuliro wawo. Kodi anthu amenewa akuyenera kuti apange face ma charges kapena kuti azengedwe milandu muchichewa chomveka bwino, kapena mwina ndi ndale chabe? Inu mukuona bwanji? Chifukwa izi zidakhala kuti Mayi Navicha sadawayankhule mu nthawi imeneyo, komanso adalongosola amene muja kuti ankafuna nawonso aziwapasa mapwevupwevu, koma adachita kukana pozindikira kuti mawa limabwera. Kodi anthu amenewa akuyenera kuti azengedwe milandu imeneyi, kapena akungowapaka chabe, kapena ndi ndale chabe? Inu mukuona bwanji? Nde nkhani ndi imeneyo. Chimene tikungopempha inu kuti mupange padakali pano ndikupanga subscribe komanso like komanso kupanga share, kuti zambiri zimene tiponye malo ano lero zisakuponyeni. Kuli zambiri, nde tingokupemphani kuti mukhale pomwepo kufikira nthawi ina. Tingoti mwakoma nonse, bye bye. Andipera bag chimanga chimenecho ndi cha ma mega farmers aja, ma mega farmers, osati anthu akumudzi ayi. Munthu wakumudzi, waku Kasungu, munthu waku Ntchisi, munthu waku Mchinji sanapeze mwayi wopeza not even a bag. Fetereza amene wapita kwa andale. Ine kaya tsiku lina adalota chani, adakankhiramo dzina langa, ati kundichita register kuti ndikhale nawo mmodzi wochita benefit mu program nawo zana. Ah, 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 ah. Ine zoti mawa ndizayankha mafunso nkhani zachonchi ayi, ndinakana. Ndili ndi information, ngati aku ndikunama anene, ndadzikana. Fetereza kumakamusira munthu 1500 bags pakomo kuti akalimire minda, ma mega farms amene anapeza. Kumachita kubalalika kana poyankhula nkufika kumati ma mega farmers kukubalalika, zitachulukako ndalama ndamukangokhuthulako. Lero mwalima bwanji osachitira chisoni amayi ndi ana amene akuvutika pakhomo panga? Lero mama wawo ndinali ndi ana amene abwera ndi machembere, ana amene ayamba kutupa, kutupikana. Kuchipatala kulibe phala la soya, kulibe multivitamin, kulibe ma food supplements, kulibe. Ana akutupikana, ndikunena pano akuluakulu akutupikana. Dzulo madzulo nali ku Malamulo Hospital, kunabwera kesi yonena kuti mzimayi akufufuma mimba. Ndafunsa doctor, chifukwa chani zimayi akufufuma mimba? Kuti anabwera last week, tinapeza kuti mthupi atha zakudya, ndiye tinawuza kuti akambe kudya za magulu, koma munthu alibe chokadya. Lero mimba yamba kufufuma. Ndaona ndi maso angawa dzulo ku Malamulo Hospital pa emergency, kesi imeneyo inabwera. Amayi ndi ana akuvutika, anthu okalamba akuvutika, anthu anthenda za mgonagona akuvutika, amene amayenera kudya mu chakudya cha magulu. Lero mwalima chimanga, ndalama zaboma mwazipakulira nokha, chimangacho mukukachikwezanso mtengo. Lero mukubwera ndi boza loti mufuna kutsitsa fetereza kuti asala 5 days, 5 days. Lero mutsitse fetereza, apeze anthu mmamidzi ayambe kugula, alese akwanire ndilitiro. Bodza lake la mtundu wanji? Ineyo ndikukusekani inu amene mutuluka mboma pompano. Mukutuluka ndi chitonzo, mukutuluka ndi chipongwe, mukutuluka ndi manyazi. Manyazi agwire nkhope zanu. Ndinu anthu omvetsa chisoni, kuopa Mulungu mkati mwanu mulibe. Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, koma chilango chili pasi pompano. Kunali anzanu amene anazunza anthu osalakwa. Chilango chimakhala pasi pompano. Kumwamba ukakhala moto wachiwiri, koma moto woyamba uli pasi pompano. Nde ife tikukupemphani kuti musathawe, tikukufunani. Musathawe, pasapezeke otuluka munomu. Tikukufunani one by one, muyankha ndalama zonse zimene mwabera Amalawi. Lero anthu akuvutika kusowa mankhwala kuchipatala. Mzimayi kubwera ndi kabukhu kake kakuchipatala kuti, "Amayi, nali kuchipatala, anding'amba, andipanga operation, koma ndikufunika mankhwala kuti nzibayidwa, mankhwala kulibe." Ndiye kuti wagwirira pamimba pabala, eh? Akuti mankhwala kulibe. Akukafika kukhomo kwa mtsogoleri kuti mwina apatsidwe mankhwala, akagulidwe mankhwala ku pharmacy. Komanso ku pharmacy mankhwala wamayenera asamalidwe, ayende mwina mu cooler box. Ife sitikudziwa kuti mankhwala angatetezedwe bwanji. Tikamugulire mankhwala ku pharmacy, tikasiye kuchipatala kuti munthu akabayidwe. Koma ndalama zikugawidwa kumene kuku Malawi Congress Party, kugawa ndalama ngati mchenga, kugawa ndalama ngati maswiti, misonkhano, anthu kumakanyamula ku Mangochi kubwera nawo kunjamba, anthu kumakanyamula kudowa kubwera nawo kunjamba, ma transport kututa. Ndalama zingati zimenezonso? Amalolero akungoti tatola chikwama, ngakhala avutikira mafuta, koma ndalama munthu ukamunyamula munthu okasapota chipani kuchoka kudowa o kuchoka kudedza kubwera kusonkhano wa kunjamba, mukuganiza bwa? Ndalama zonse mukutaya. Munthu kuti mupeze munthu pa sonkhano, mupereka ma 5000, mupereka ma 50,000. Mafumu kuyesa kuagula, mukukakamira zinthu zoti siziteka. Olobodza muli name bwanji lero? Olo lerolo mutiuze kuti fetereza angokhala waulere mdziko muno, palibe atakuvotereni. Amalawi ali ndi ululu, ali ndi mabala mitima mwawo, makamaka ife amayi. Ife ndetavulala kwambiri, ana ativuta kulera.